Númeru moras dengue iha fulan tolu tinan ne'e menus kompara ho tinan kotuk. Hahú husi fulan Janeiru to'o fulan Marsu tinan ne'e, Servisu Saúde Munisípiu Dili rejista moras dengue hamutuk 200 resin, husi númeru ne'e maioria afeta liu ba labarik ho idade tinan 5 to'o idade 14. Diretór Servisu Saúde Munisípiu Dili, Mateus Pinto, hateten, númeru dengue ne'ebé aas Servisu Saúde Munisípiu rejista iha tinan ne'e menus kompara ho tinan kotuk, tanba iha tinan kotuk bainhira tama iha fulan Marsu ne'e bele rejista to'o 1000 resin. Entaun depois, mai Janeiru, Fevereiru mós ita nafatin halo fumigasaun, i agora daudaun mós, iha sentru saúde sira, abate la'o nafatin, abate sira tau ida be tau bee ne'e, tanke ne'e la'o nafatin, depois promosaun saúde sira fó nafatin, i depois fumigasaun pouco em poucos. Signifika katak se ha'u-nia uma mak iha kazu dengue, entaun ha'u telefone para ekipa bá kedas iha ha'u-nia uma, la'ós iha ha'u-nia uma de'it. Iha lingkungan ida be área sira ne'ebé besik ha'u-nia uma ne'e, rehat kedas. I ne'e sei la'o nafatin. I depois ita mós iha planu ba segundu fumigasaun masál nian, mas ita sei hein orsamentu, para oinsá mak orsamentu sai, ita sei halo tan dala ida. Tanba ita hotu hatene iha tinan kotuk, mas tinan ida-ne'e ha'u bele dehan, ita bele sa'e, maibé ita bele redús uitoan, redús uitoan. Tanba ho akontesimentu ita, deskulpa, kazu, ita fumigasaun masál ne'ebé ita akontese iha tinan kotuk. Mas to'o kuandu iha tinan kotuk, 2022, 23 mai, kuandu Janeiru, Fevereiru, Marsu, Abríl ne'e, mai to'o Marsu ita kazu ne'e ita bele dehan maka'as loos. Mas agora ita bele dehan bele sa'e, mas ita bele hanehan uitoan. Dadus nasionál husi Ministériu Saúde hatudu, hahú husi fulan Janeiru to'o fulan Marsu tinan ne'e, Ministériu Saúde konsege rejista moras dengue hamutuk 500 resin, husi númeru ne'e labarik na'in-lima mak lakon vida. Efigénia Babu, Dilma Suzeti, GMN.